High Wall of Lothric, speedrun. Yes. Chan eil fhios carson a tha Mortal Kombat agam nam cheann. Aha! Ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-da. Okay. Seachad ortsa, seachad ortsa, seachad ortsa. Sin. Sìos an seo. Sgiath suas airson an neach sin. Okay. Estus beag an seo. Hello, teacher. Sin an teacher. Okay, trobhad thusa. Trobhad. Aye, sin agad e. Ach. Ach, chan eil sin còir. Right. Ach, cha robh còir agam dol seachad air sin. Okay. Dè dhèanadh an seòmar seo nas fheàrr? Ridire. Oh no, tha e gam leantainn. Cha robh mi an dùil gun leanadh e mi. Okay, tha e air stad, tha e air stad. Okay. Right, an turas seo. Tha mi ga fhaireachdainn, tha mi a' dol ga dhèanamh an turas seo. Well, cha robh mi airson sin a dhèanamh. Phut mi putan ceàrr an sin. Right, tha an t-uabhas firebombs agam. Oh. Military Falcon. Suas an seo, is cleachdaidh mi na firebombs a tha seo. Ò, tha sin cumhachdail. Okay. Ò, chan eil e buileach cho cumhachdail an-dè, esan. Okay, tha esan a' dol a dh'fheuchainn ri thighinn gam lorg. Tha e tèid gu math. Yeah. Okay. Sam bith eile? Le tilleadh? Tha, gu slaodach. Okay, well, 's urrainn dhuinn a bhith foighidneach. Sin na bha mi a' cantainn anns a' video ùr air YouTube, gu bheil Dark Souls uile mu dheidhinn a bhith foighidneach. Sin an àm dìreach an sin. Ò, a' tighinn a-mach. Sin. Sin na bha mi ag iarraidh. Is mi air ais an seo. Faic mi na h-atan. Okay, so tha esan suas an sin, tilgeil rudan. Fear mòr a' tilleadh. Okay, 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 okay. Trobhad ma-thà. Thusa. Okay. Ah. Great axe. Right, right, right. Bidh mi ag amas air fear nam bomaichean. Tha esan ag amas oirnne. Silver Eagle Kite Shield. Bàs air sin. Ach bheir sin thairis air leth-cheud a-mach às a' chiad sin, agus an uair sin tha thu gu math slaodach. Dè an geama Dark Souls as fheàrr leat? Deagh cheist, tha mi a' smaointinn, tha e doirbh. 'S e Dark Souls a dhà a' chiad gheama Dark Souls a chluich mi. Agus tha droch chliù aig Dark Souls a dhà, ach, tha leamsa. Estus Shard, sgoinneil, bidh sin feumail, chì sibh ciamar a dh'aithghearr. Ò, sin far a bheil na h-anaman againn, ach tha esan. Is fìor thoil leam Dark Souls a trì, tha e a' faireachdainn, facal Beurla a chleachdainn, 's e polished. Tha e a' faireachdainn, toil leam a bhith ga chluich, is toil leam nach eil an aon uiread de bugs agus glitches a th' ann sna, oh, yeah. ann an Dark Souls a h-aon, mar eisimpleir. Ach tha mi a' smaointinn gu bheil an dòigh anns a bheil an saoghal ann an Dark Souls a h-aon air a chur còmhla, is fìor thoil leam sin. Mar a tha, is gu bheil a h-uile àite a' ceangal ri àite eile. Chan eil sinn really a' faighinn sin ann an Dark Souls a trì. Oir fiù 's tha sibh air faicinn, cha b' urrainn dhomh faighinn bho Firelink Shrine gun àite seo, bha feum agam warp a dhèanamh. So bha sin a' faireachdainn, oh, okay. Dè seo? Cell key. Inntinneach. Chan eil mi air cell fhaicinn fhathast. Oh. Bha sìon shìos an seo? Chan eil. Okay. Bha mi an dùil gun robh mi air àite dìomhair a lorg, ach cha robh. So, 's dòcha Dark Souls a trì, chanainn. Tha e doirbh, ach 's dòcha Dark Souls a trì. Dè mu do dheidhinn fhèin, dè na geamaichean a tha thu fhèin air chluich is dè chòrd riut? Am fear mòr sin a' cur nam chuimhne. Oops. Oops. Dark Souls a h-aon. Snorlax. Snorlax agus Pikachu. An do mharbh mi a-rithist air sin? Cha do mharbh. Sin e. Fiù 's ma bhàsaicheas mi an seo, tha mi tòrr nas fhaisge, fada nas fhaisge air a' bonfire na bha mi. Oh no. An trioblaid. Boom. Stab. So gun cuirinn far an level e. Ai, ai, ai. Ach, rinn mi na bha mi a' feuchainn agus b' e sin na h-anaman agam fhaighinn gu àite nas fhasa. Ach tha mi ag ionndrainn na caraidean agam, tha mi ag iarraidh Ember a lorg. Gus an urrainn dhomh cluiche còmhla riutha a-rithist. Ach yeah, tha mi a' smaointinn dhomh fhèin, oir tha na geamaichean Dark Souls agus tha caran genre ann a-nis, really, Souls-likes. Agus an rud a tha a' còrdadh rium, na rudan a tha a' còrdadh rium mu dheidhinn Dark Souls, dè cho math 's a tha an sabaid a' faireachdainn, tha e a' faireachdainn math, tha e taitneach, tha e caran, tha e tactile ann an dòigh. Nuair a bhios tu faighinn deagh bhuille air rudeigin, tha e a' faireachdainn math. Well, that's an feeling, ha. Is toil leam sin, is toil leam a' caran setting ann an dòigh, caran gothic fantasy, tha sin a' còrdadh rium. A bheil esan a' dol a threap? Coltas nach eil. Okay. So is toil leam sin an do, no, no, no. Right. Ruith, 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 ruith. Agus is toil leam mar a tha, tha e inntinneach dhomh an dòigh anns a bheil iad ag innse sgeulachd. Le, is iad item descriptions agus rudan mar sin ach, chan eil thu a' faighinn, tha caran room ann, mar gum biodh, tha tòrr rudan nach eil buileach follaiseach, agus is toil leam sgeulachdan mar sin, nuair nach eil fhios agad dè buileach a tha, dè tha ceart, dè tha ceàrr, rudan mar sin, ach sin a' còrdadh rium. Agus tha an aon bheachd agamsa cuideachd. Tha trì a' faicinn nas fheàrr gu teicnigeach. an t-saoghal aon nas inntinniche. Faodaidh tu coiseachd tron t-saoghal air fad 's tha sin cho cool. Nuair a tha thu a' tuigsinn ciamar a tha an t-saoghal ag obair, càit a bheil a h-uile càil son a' chiad turas, tha sin dìreach sgoinneil. Aye. Tha sin gu math fìor. Tha deagh video ann le, chan eil fhios a bheil mi air bruidhinn mu dheidhinn an fhear seo air Cluicheamaid cheana ach GMTK, Game Maker's Toolkit, mu dheidhinn, agus 's e World Design in Dark Souls 1, tha mi a' smaointinn, tiotal a' video. Agus tha e a' dol a-steach gu mar a tha an saoghal sin air a chur còmhla. Zooskira, GMTK, yeah, bidh sinne a' bruidhinn mu dheidhinn GMTK gu tric. Agus tha e dìreach, tha e ealanta, tha e ealanta mar a chuir iad còmhla saoghal iad Dark Souls. Black Firebomb. Ò, tha iadsan nas cumhachdaiche na Firebomb àbhaisteach. Right, tha mi a' dol a dh'fheuchainn ris an fhear seo fhaighinn. Bidh e a' coiseachd mun cuairt agus tha feum agad, is gu leum sìos buileach air a cheann. Chì sinn, chì sinn. Rud an seo, Snorlax. Ach yeah, tha video sin aig GMTK air leth math. Oh no. Okay, ruith, ruith. Chan eil mi airson na h-anaman agam a chall an seo. Okay. Right. Okay. Cuimhne againn air an fhear seo, nach eil? Thusa. Okay. Gabh anail. Feumaidh gu bheil bonfire an àiteigin mun cuairt an seo. Cuiridh e iongnadh orm. Right, sin far a bheil sin. So, b'fhéidir gu bheil dòigh ann. Estus flask mu dheireadh agam. Ach, aye. Ambush ahead, tha mi a' smaointinn, an seo. Yeah. Oops, eile as urrainn dhomh dol. Chan eil mi a' faireachdainn le gun Estus sam bith. Chan eil mi a' faireachdainn mar gun urrainn dhomh feuchainn air Vordt a-rithist. Chan eil bonfire faisg air làimh a bharrachd. Ach tha an t-uabhas anaman agam, agus sin agaibh rìtearan an sin. Oi, oi, oi. Okay, feuchaidh mi seo. Ruith! Ruith, ruith, ruith. Oh, agus a bheil, a bheil, a bheil. Oh, chan e bonfire a th' annadsa. The wait has been long, unkindled one. I am Emma, High Priestess of Lothric Castle. Allow me to speak frankly. Okay. You will not find the Lords of Cinder here. They have left, gone to their journey homes, converging at the base of this castle. Bonn a' chaisteil. Head to the bottom of the high wall. Forge on through the great gate and raise this banner to proceed. Nis, tha mi a' smaointinn gun urrainn dhut, fiù gu bheil ladder an sin. Agus tha mi a' smaointinn, ma mharbhas tu an tè a tha seo, 's urrainn dhut dol suas an sin an-dràsta agus aon de na bosaichean as duilghe sabaid an-dràsta. Chan eil sinn a' dol a dhèanamh sin. Farewell gift is for you. It is the insignia of an old covenant. If you fear trespassers, dark spirits drawn by the embers, then etch this upon your heart, and the old Concord will beckon the noble blue sentinels to hunt these foul spirits. Ceart. So, eil fhios agad mar a fhuair sinn caraidean airson ar cuideachadh. Well, 's urrainn do dhaoine cuideachd a' tighinn a-steach dhan saoghal agad agus feuchainn ri do mharbhadh. Try attacking, attacking ahead. Yeah, tha iadsan a' cantainn dèan sin. Cha chreid mi gun dèan sinn sin. Ma tha sibhse airson gun dèan sinn sin, nì sinn sin. Ach, agus, yeah, leis a' Concord, Blue Concord, no Way of the Blue, or ge bith dè an t-ainm. Oh no. Esan air leth doirbh. Ma thig cuideigin a-steach dhan t-saoghal agad airson an latha agad a mhilleadh, leis an concord sin, thig daoine gad dhìon, basically. Tha mi dol a chleachdadh bonfire Last Rest. Tha sin gad thoirt air ais dhan a' bonfire mu dheireadh, oir tha dìreach cus anaman agam airson a bhith a' faireachdainn sàbhailte. So, nì sinn level up, tha mi a' smaointinn. Ah, feumaidh sinn. Tha mi an-còmhnaidh a' dìochuimhneachadh gu bheil agam ri tilleadh gu Firelink Shrine airson level up a dhèanamh. Ach aye, yeah. Homeward bound, home to the place I belong. Okay. So. Tha sinn beagan a bharrachd health an-còmhnaidh. Tha mise a' smaointinn gu cuir mi suas aon ann an neart, ach cuideachd aon no dhà ann an dexterity. Chan eil sin dol a dhèanamh mòran dhuinn an-dràsta, ach bhiodh sin math airson Lothric Sword fhaighinn. Ach actually, ma tha mi dìreach a' cluich seo airson an stream a tha seo, chan fheum sinn bodraigeadh leis sin. So, tha mi a' smaointinn dìreach neart. Sin na nì sinn. Agus cosgaidh sinn an còrr a th' againn. Purchase item. Dè 's urrainn. Firebombs. Dagger. Torch. Firebombs. Iad sin feumail. Air sin a chleachdadh. Cha do chleachd mi sin mòran is mi a' cluich gu h-àbhaisteach, ach tha e air a bhith cuideachail a bhith a' cluich mar Deprived. Oh, nach d' fhuair mi Estus Shard, nach urrainn dhomh sin a chleachdadh? Ashen One, to be unkindled is to be a vessel for souls. Sovereignless souls will become thy strength. I will show thee how, Ashen One. Bring me souls plucked from their vessels. Farewell, and may the flame. Ciamar as urrainn dhomh an Estus Shard agam a chleachdadh? Dead Bone Shard? Chan eil sin. Neònach, tha dòigh ann, chan eil mi ga chuimhneachadh an-dràsta. Air ais dhan tùr, agus tha mi dol a dh'fheuchainn ri faighinn gu Vordt. Tha mi dol dìreach a ruith agus feuchainn ri faighinn ann. Oir chan eil Ember agam, so, agus tha iad cosgail, tha iad mar 2500 airson Ember, tha mi a' smaointinn. Agus tha sin dìreach ro chosgail dhòmhsa an-dràsta. Tha sin mar ceithir levels dhuinn. So, yep. You know. Dirty trousers. Beagan a bharrachd. Aye, gu math hailstormy an seo. A bheil? A bheil e an seo? Inntinneach. Uf, uf. Thusa. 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 Ok, agus fanaidh sinn mòmaid, oir tha mi a' smaointinn gu bheil tilleadh. Bheil? Yep. Hello, a charaid. Oops. Cha mhòr nach deach gu math dhomh, ach cha deach gu math dhàsan a bharrachd. Oh well. Sin. Is tha sinn dìreach a' dol a ruith seachad air Snorlax mòr. Caraid. Agus tha fear eile ann, nach eil? Yep. Aon. Càit a bheil e? Sin e. Lead Oakley. Tha items an seo cuideachd, ach dìreach a' dol a ruith. Seo cuideachd. Uf. Uf. Agus a-staigh dhan a' cheò.